Da ni'n ôl yn y gegin hefo Shane. Da ni wedi cael yn starter ni am y dydd yn amser rwan ar gyfer y prif gwrs. A mae wedi cael darlanwad Tsieineaidd o Shane. Felly, beth sgyn ti ar ein cyfer i ni? So, basically, mae breast Hwyaden da fi. A dwi'n mynd i wneud bach o salad Asianaidd. So, llysiau heb coginio. So, fresh iawn to. Neis iawn. Hoisin sos, finan. A wedyn mae bach o surprise ar y diwedd. Gres, dwi'n licio surprise. Iawn, felly, Hwyaden ti'n dechrau fo? Ie, so i ddechrau mae breast Hwyaden fan hyn. A ni jyst yn mynd i sgoro'r crôn ar y top. Felly ti'n neud hwnna eitha manwl, eitha agos at ei gilydd yr... Ie, so bydd hon yn rhoi siawns i'r gyd o'r fraster jyst dod mas o'r Hwyaden a fynd yn really crispy. So mewn pan o'r, a wedyn ni'n troi arno. Pam hynna ta? Pam padell oer i ddechrau? Jyst achos bydd y tymheredd yn dod lan yn araf a bydd y fraster yn dod mas o'r Hwyaden. So bydd crôn crispy iawn. So tymheredd canolig iawn. A mae breast fan hyn wedi bod yn ffrio da fi. So chi'n gweld fyna. Ie. Ydy hwnna'n dipyn efo cigoedd eraill, a just Hwyaden, os ydych chi'n hynna fo? Just Hwyaden, neu lamb hefyd. So eisiau lot o fraster yn cigoen. So hwnna hefyd. Troi'n y bant. A dyma un sydd wedi bod yn y ffwrn. So troi drosto yn y ffwrn tua 5 munud. A gadael just eistedd fyna. Sut mae'n amser bob ochr yn y badell hefyd? So troi orn, tua 5 munud, troi drosto, sydd yn y ffwrn. Sydd yn y ffwrn. Gadael resto fyna. So, cam nesa, mae salad bach da fi fan hyn. So, mewn bowl yn fan hyn, mae da fi pak choy, carrots, spring onion, mange tout. So, llysiau fresh iawn. Mae coriander da fi fan hyn. So, unrhyw bwyd Asianaidd, mae eisiau coriander. A wedyn, ni jyst yn mynd i dresio hon efo un leim. Ta fe, syml iawn. Un peth dwi dechrau licio'n fwy dros y hama, be myna, di leim. Mae o'n fresh iawn. Ie, bach o zing. A bydd hon yn coginio'r salad bach hefyd. So... Be oherwydd yr... Y citrus sydd yn fo, ie. So, bach o massage fyna. A ei gweini hon nawr. So, mae salad fyna. Mae'n syml iawn, felly mae'n sydyn iawn. Ie, so gallwn ni'n prepo hwnna cyn wneud hon a jyst gadael yn yr oergell. Nesa, hoisin sos. So, mewn bowl yn fan hyn... Felly, beth di hoisin sos? Ti'n goffa ni, beth sy'n... So, a'i dangos chi nawr. Oce, ia, gret. Soy sos, bach o rice wine vinegar, so vinegar melys. Mae sugar brown. Mewn fyna, bach o olew sesame. So bydd hon yn ychwanegu nutty flavour bach, a wedyn sesame seeds. A'r ingredient prif yw peanut butter. So be, sy'n gallu bita hwnna allan o'r potyn a ben i hun? So, hefyd fel y machrell cynni, good fats. Ie. Ond yn trafod eithaf ti, dim ond y good fats, a ti'n bita lot ohono fo, dim cweit mor ddawdd yna di. So, just whisk iawn, os mae peiriant â chi gytre, iwso peiriant, mae'n hawsach, ond jyst y dangos, gallech chi iwso whisk. Oes na lle vinegar reis? Oes na rhywbeth chi'n gallu defnyddio os hwnna yn y tŷ? Unrhyw vinegar, really. Heb lawer malt. So malt yn neis iawn. Fish and chips yw malt vinegar. Na, o'n i am ddweud hwnnw swyddi defnyddio os ydych chi'n dweud hynny. So, hwnna'n barod. A wedyn, byddai'n gweini nawr. So, mae Hwyaden fan hyn, gobeithio bod hon yn pink. Mae fe. A mae crôn crispy hefyd ar y top. Ti wedi gwneud hyn o blaen, do? Just ar y top fyna, bach o hoisin sos, a wedyn byddai'n dangos y surprise bach i chi. So be, mae'n anodd cael y bwyd ma'n blaenau ni a peidio fita fo. Na i ddisgwyl am y surprise cyn i fi ddechrau cladio fewn. Olew dwym iawn, tua 180. Mae rice noodles fan hyn, heb coginio. So, syth mewn o olew. A bydd rhain yn puffo lan. Argawn, ni'n dall nhw'n popio fyny mor sydyn hynny. A syth mas. Mor sydyn hynny? Dim ond? Mor literally seconds. Bach o halen. A just... Fyna. Ie. Waw, wedych yn... So, bydd hwnna'n ychwanegu bach o crunch hefyd. Felly, ar ran o Hwyaden, am hwnna di'r elfen anoddau goginio. Sut ti'n gwybod bod y goginio digon neu bod o'n binc neu bod wedi gor-wneud? Gall chi teimlo fe, basically. So, mae eisiau bach o spring yn y Hwyaden dal. So, os dim lot o spring na, mae'n wedi gor-goginio. Ond mae pobl yn hoffi Hwyaden. Bach yn binc.
neu bach yn llwyd hefyd. Ydy'r un dechneg a steaks o pan ti'n mynd i fod y fus ac yn teimlo'r dyfawdi os ti'n galad fel la bod o'n gorneud? So os chi'n rhoi bus gyda thumb chi fan hyn, just yn teimlo fel la. A mae darn hyn o llaw chi yn mynd yn mwy tough. Felly cofiwch os ydych chi isio y reseitiau yma yn gegin prynhawn@tinoplis.com. Ydy'r cyfeiriad e-bost os ydych chi eisiau cysylltu efo ni. Gewch chi'r reseitiau gyd i bod yn baratoi fan hyn yn y gegin dros wythnos o dwytha neu be bynnag chi wedi weld yn y gorffennol hefyd. Dyn yn golygu bod amser i fi ddechrau flasu fan ysgwylch chi dda. Gret! Yn fatha bod i ddim wedi cael cinio. O, waw. Y leim y salad na. Fresh iawn. Fresh iawn. Ysgafn to, so... A to be? Mynd i o bach ar reisi. O, peanut butter hefyd. Mae hwnna yn fendigedig. Diolch yn fawr. Nes bod wedi cael y starter lle gai bach hwnnw nes mlaen, os mae beth ar ôl hefyd. A mwy hefyd. Shane, diolch yn fawr. Diolch yn fawr.